cutting off some people is the best thing yuh coulda ever do. Yes. Yuh find more time fi yuhself. Yuh get fi, yuh know, love yuhself more. Yeah, yuh start pay special attention to yuhself. Yuh never even know seh yuh did beautiful, 'cause every day dem a tell yuh seh yuh ugly. But when yuh cut dem off, man, yuh see di beauty. Yes. Yeah, yes. Yuh haffi cut off some old Satan and some old parasite and some old zusupek outta yuh pathway, so yuh can have peace and contentment. Yes, man. Yuh know dem type a people deh weh never did a do nothing fi enhance yuh life. Yuh haffi get